Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka bulih kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita lemai tu dipunka enggau lapan iti projek rancangan memulihkan koridor sungai RMKS ke udah ditembu digaga ari Opis Parit enggau Entali Ai, JPS, disuaka ngagai Perintah Sarawak. Menteri Pengeraja Asal Rampa Menua enggau Ubah Klimet Nik Nazmi Nik Ahmad madah, projek tu nyengkaum projek ba Sungai Batang Kayan, Batang Balingian, Batang Sadong ba Pasar Gedong enggau Serian, Batang Sadong di Simunjan, Tekat Tanah Tusur Sungai Baram, Rumah Naing Pekan Sabtu Oya enggau Betong. Ku iya, semua projek tu digaga ngena belanja 63 juta ringgit. Dan ia melibatkan kerja-kerja pengukuhan tebing-tebing sungai supaya hakisan dapat dibendung serta memastikan aliran air sungai lancar di samping pelindungan harta benda dan struktur-struktur awam di sepanjang tebing sungai berkenaan. Dan ia telah memberi nilai tambah kerana ia juga telah membolehkan adanya kawasan riadah untuk penduduk setempat dan juga membawa manfaat kepada 195,000 penduduk yang ada di sana. Jadi Yang nerang ke perkara nya, Bau Media udah ke ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ba Wisma Bapa Malaysia hari Satu. Bekaul enggau dagang karbon, ia maya nya madah Opis Menteri iya udah ngatur randau begulai enggau Perintah Sarawak lalu deka dipejurai ba langkar pelian karbon menua maya aum Mai CAC ti deka betuai ke Menteri Besai Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim minggu tu. Buat masa ini belum, rang undang-undang tidak ada, dia di peringkat polisi lah, di peringkat dasar. Kalau sebab kita tahu yang sekarang yang sudah pun berjalan ialah voluntary carbon market, iaitu pasaran karbon sukarela yang mana kita ada Bursa Carbon Exchange BCX. Tetapi ada beberapa penambahbaikan dan sebagainya yang kita sedang bincangkan, dan kita juga adakan perbincangan menyeluruh dengan kerajaan-kerajaan negeri, kerana mereka memainkan peranan penting, kerana mereka sebagai, kerana kita tahu tanah berada di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Jadi sebab itu di peringkat NRCC kita adakan libat urus lah dengan kerajaan-kerajaan negeri secara berterusan. Nangkan beritanya, Tukun gagak bak kandang Tasik Sarawak dipadu pemandu panjang di dunia lalu nerima sertifikat dari The Reef Ball Foundation of USA. Ketua Pegawai Eksekutif Pengawal Bekaul Kampung Sarawak, Zolkipli Muhammad Aton Madah, Perintah Sarawak semampai mandang ke pengenalan siang nyaga serta ngintu rampak menua ari Pegai Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman, Zohari Tun Datuk Abang Openg. For this what we call longest reef ball barrier reef, right? Sebenarnya kita adalah SFC adalah implementation agency. So ni adalah untuk kerajaan Sarawak. Sedikit ini adalah untuk kerajaan Sarawak. Jadi hari ini adalah satu hari yang berkat, right? Then what we do next is we going to apply for the World Guinness Book of Record to confirm that we are one of the longest in the world. But at the point in time, we have these two gentlemen who confirm that we are the longest in the world. We had a presentation with YAB Premier, saying that they have done a study, look at all the places around, and it is confirmed that we are. Yeah, we are. So that is what happening today, and there'll be more work to do on this, on the second phase, right? To do extra on the reef ball. Right. Yang nerang ke perkaranya maya berandau ngau media udah ngatur penuai basa ngagai Premier Sarawak di Wisma Bapa Malaysia hari Satu. Nangkanya Chairman The Reef Ball Foundation of USA, Todd Ryan Barber Madah. Sidang adu ke pansi urun 3 bulan di kena manding engau menua bukai sebenar nentu ke Sarawak ngempu gelanya. We have 2 million reef balls in 88 countries around the world. So we have to first look at all the different sites. We have to look at the distance between the sites. Then you're allowed exemptions if there's a gas and oil or something, but it has to be continuous other than the areas where it could be built. And then we have to compare it to all the other sites in the world. And then, of course, we use Google Earth to measure it because the Earth has a curve to it. But luckily, we had plenty of extra space. This is definitely the largest in the world, so we were able to confirm that. And hopefully we'll keep going, so make sure nobody catches up. Malaysia's number one. Okay, how long the study? Berita udah tu dilimbang. Kaul menua Brunei enggau Malaysia lebih agi negeri tu deka majak ditegap ba macham bengkah pekara dikena nempa pengelantang dua buah menua. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, kaul dua menua tu endang udah tegap baik ke ba perintah, rayat tauka kaul dagang. Ku iya, penatai deligit Malaysia ke Brunei ti betuaika Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim empai lama tu tadi bisi berandauka pekara bekaul nyungkak kerejasama nyengkaum pengawa ngaga jalai mansa menua nya. Kita merancang untuk melaksanakan Northern Coastal Highway melalui negara Brunei Darussalam yang akan menghubungkan Limbang dan Lawas dan seterusnya ke negeri Sabah. Dalam pelaksanaan sekarang, Sarawak Link Road yang bermula daripada Lawas dan ini akan diintegrate dengan the Northern Coastal Highway dan terus ke Miri. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nutup Friendship Bridge 5 km Fun Run ke diatur Opis Imigresen Malaysia Sitak Limbang ba Dewan Serbaguna Kampung Pahlawan Limbang empai lama tu tadi. Iya ke mega Menteri Dagang Antarabangsa, Industri enggau Pemeranak Puku Sarawak madah, siti komiti ti ngaul negeri tu enggau Brunei udah ditumbuh dikena berandau ke mayuh pekara nyengkaum pengawa ngelaku sereta nyungkak dagang enggau pemeranak puku dua buah menua. Nerang enggau nyemetak Datuk Amar Awang Tengah madah, pemansang sektor betanam betupi nupi jelu enggau berikan bela dikemeratka ba pengawa bekaul pengelikun bekal enggau asil pemakai halal. Kelimpah ari nya ku iya, ba pengawa dagang temuai, Sarawak enggau Sabah nyengkaum Labuan enggau Brunei udah besetuju nanggam kerejasama ngelakuka pengawa dagang temuai. Ba program bukai, Datuk Amar Awang Tengah madahka pemayuh orang indu bela ngaduka pemansang menua lebih agi di negeri tu majak nambah. Ku iya, saup ari sida ke indu ukai semina ba opis aja tang mega bisi nyadi tuai bela megai negeri Sarawak. Iya madah Sarawak udah bisi beberapa iku pengari rayat ari orang indu nyengkaum nyadi menteri enggau sapit menteri baik ke berenggat negeri tauka perintah besai. Kebolehan wanita itu sudah jauh meningkat. Dalam pentadbiran kita, ada yang dilantik menjadi residen, pegawai daerah, wanita sudah menduduki hierarki dari segi pentadbiran kita ini. Iya bejaku munyi nya maya pengerami makai lemai beserimbai nyambut penumbuh taun ke-61 Serakup Gerempung Indu Sarawak, PPWS, di Limbang empai lama tu tadi. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Bukit Sari madah, pengelandik enggau pengulih sida ke indu bela ulih dipeda ba pekara pelajar, pengerai, pengelikun enggau ekonomi. Berebak enggau nya, Datuk Amar Awang Tengah madah macham bengkah program udah ditengkebang organisasyen baka Amanah Ikhtiar Malaysia, AIM, enggau Tekun mujur ngembing orang indu nyadi orang mujur. Berita diteruska ditatau enggau jaku lalau ngagai rebak baru ngambika sida nemu beambi ulih ari awak ke ditengkebang perintah bela nyau pemansang negeri Sarawak dudi hari. Menteri ba Opis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai madah, Ketegal nya, rebak baru di Sarawak maya tu endang nadai ditinggal bela diperansang ngisi pengawa peluang ke bisi di nengeri tu. Pastikan generasi muda akan mengisi kekosongan berkenaan yang akan menjamin kejayaan untuk mereka. Kita tidak mahu orang luar yang mengisi kekosongan berkenaan manakala anak-anak tempatan hanya menjadi penonton saja. Iya ngenataika jaku nya maya Ekspo Pelajar Sarawak Pelilih Tatau kena Hari Enam tu tadi. Iya mega madah nembiak ke bisi ngembuan pelajar ke chukup nadai penanggul gawa menyana dudi hari ila ti tau bendar ngubah tikas pengidup sida sebilik. Berita ke sekali tu di Bintulu. Saup ari Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG beguna bendar dikena sekula nempa pemujur pelajar nembiak. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Majah Renggi madah, PIBG megai tanggungpengawa ke besai ba pekara bekaul pemujur sekula kelimpah bela matau ulah nembiak. Sebab jikanya di dalam kawasan sekolah adalah tanggungjawab guru-guru. Dan apabila para pelajar keluar dari kawasan sekolah, sudah tentu ianya adalah tanggungjawab ibu bapa dan. masyarakat setempat. Dan di sinilah peranan PIBG, peranan ibu bapa penting untuk kita memantau anak-anak kita di luar sana dan dikongsikan tingkah laku mereka supaya dapat kita membantu sekolah untuk kecemerlangan untuk anak-anak kita supaya anak-anak kita mempunyai disiplin yang tinggi. Iya bejaku munyi nya maya pengerami mantar bejadi logo Sekula SK Sri Simalajau Bintulu hari 6 lama. Kelimpah ari nya, iya mega madah ke PIBG mega bisi dilempai ke enggau pengawa ngiga belanja dikena nyaup sekula. Ngena awak sehari nya, iya bela bisi nyuak ke pemeri RM20,000 ngagai Sekula Sri Simalajau. Iya mega dipebasa nyuak ke perais pekit ngagai logo sekula lalu ditangkan nyain plat logo sekula nya ke baru. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban lemai tu begulai ngaku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. Ke pengujung buletin lemai tu, kitai meda video pandak bekaul enggau juluk ati Premier 2030, Pelin Pemansang Udah Covid 19, PCDS 2030. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat. Selamat malam. Visi Premier 2030. Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, kerajaan negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat tujuh teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan enam sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, pelombongan, perkhidmatan. Disokong oleh tujuh pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier Sarawak Maju 2030.